Tipu Rusem Sosing ti Amir Birialong Troksike Prapliang Deng Karliani Kachikimotun. Karbinglo Thomas Council Hampren Branch Secretariat along Ingdeng Troksike Prapli Semso Sing ti Arong Kachiwayani Kachikimo Kapadupon. KSA Bukachan District Committee Tumpen Patir PC Rusem Sosing ti Akumlin Kangpu. Kardom pinikarbi prime time beer talong penili thare sarnong klaranse non beer tang ton pen ardrik tha. Troksikebra pliang deng Rusem Sosing ti Karliani ti phualong thang ni phai inquirer nar kepani chikimodun. Ada porpai narke pa porpen akimi Rusem Sosing ti Amir Birialong Karbinglo Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Jalin Ponsi Rusem Sosing ti Akumlinalong Miresang pen Jikimupon. Lasopit Konsel Koloni Rusem Sosing ti Amir Birialong ta Kachikimo Ajamek Pamanpon. Bangsolong CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be MLA Vidya Singh Ingleng EM Atum Amar Singh Kiso Lun Singh Teron Mongol Singh Timung Roton Teron Kacherong Pipi MSC Atum Richard Tokbi Ram Singh Timung Lapen Penang An Karbinglo Thomas Council along Saipu Saipi Tum Chetongdun. La pini ini tum kadoi ka chetong la bangso a program ke la puhen lo Samson Singing T alangli hichi arani alangli pini a tarik se ha del hit sunstroke pen si chilo la pen nilitum council sarkar hin pen pini official program nilitum en pon lo pen itu aningkan wang ta en la bangso program Athema nilitum Karbinglo ngarat ba council pen alang lipan father of the carbonation pusi hoklo Athema alang li pining pen ningkan troxicap ra pop prang alang li kacipaduk pen ajok ilitum district long lo 1951 lapen district council long lo 1952 non ke Karbinglo promos council pusi ilitum pulo alang li loke charlie hai hui lake golaghat lapen cotton college lapen graduation abang ke Murari Chan college silhet 1933 ningkan elitum Karbi yang bong pen ke alang li second lo graduation pinsong bong pen ke first lo sita alang li pana prang 1931 ningkan kabon niliti mumpi kompanaya so graduation end lo kasi Karbi ang bong pen ke kabonili pass lo second abang ke Samson Singh ti lo satun cepat tengoy lo ningkan hi thombak se do chot lo kasi Samson Singh ti kicheng sia ko ke master rakam claim agolagat hai hui laso PC sub inspector long don lo alang li claim lo which is government hud la East India Company po hud kasi alang li ningkan potok claim lo laso ke claim hud alang li atok anu englong ajo bithe bitha dam long lo school ke lang dam ho amat hek long lo ilitum Karbi tum hala su ke do sumpik lang pen ching thuroi lang no na son ta se lang li mat halo itum ta jila long nei Karbi tum ta la pu do bom ke chok chelo la pen hoi englong Karbi ne pangrum pen si jila hang populo masih lang li kemat hala puhen lo je ni Sorkar asa kurikulum tiga bangke Sorkar pen lam kacedan kaceton ti dota heme labang sumkrungji lasi ni klaim kelo sakuri rata kam se klaim po masih lang li jetan pen lo laso pise lang li Karbi dorba seng lo lagi litum social organizations puke Karbi yang bongke first lo political party kan ilake social organization laso a social organizations a platform penang litum district hang lo abatai memorandum pidam lo governor lo tapi na pian ke ilitum
district ke hang ajudar mangong tum kom kan dap kepat lak sedame alang li kemang akam ke itu ratum pichun pilo kasi 51 aningkan district nanglong lo council nanglong lo 52 se ilitum kai ke talang li pan chikimo be pinian tum chikimo lo pinian ni tanitum naru suni talon lo lasi pini labang so program ke claim itum district hi da claim west Karbi Anglong lapen aku Karbi Anglong lasi pini osomar tum hanta niritum isi education by awareness long ni pusi on the spot art competitions lapen drawing competition lapen ke kan kilo along pen district hini pot hapo program ta kaprek do kalau kuda kaprek do tapi ni lo suni ke niritum apu Samson Sing di apan sini itum si hodai dah program mabangke tapi pini a importance ke lahan lo niritum jadi 74th death anniversary observance of Samson Sing di lansi cihek pedang kaning chorlo Samson Sing alamo thank you Aning kanwang asonsi pining le thota ingdeng troksi kebra pli Samson Sing ti arong kachi wayarni Karbi Anglong Termas Council Hamren Branch Secretariat along kachikimo dona jamek ke paman pona birta pherang ke hundor kropen birta nang pale Ada por phai sir ke bapor MLA Rup Singh Teron pen Japon se Hamren hithi bare Samson Sing ti akum dinalong milur ke kai pensi jamek mangchin pon Laso Pit Karbi Anglong Termas Council Hamren Branch Secretariat ahang chatai Samson Sing ti amohoralong puthot milur ke kai lapen hijung methek pen kachikimo patupon Jai megalong prek jama dhorama tumpen Samson Sing ti akayalang chikimo damsi kardong kardi ajamek paman pon Porphai ke bapor pen MLA Rup Singh Teron pen mai chephaim phuponsi Mayalong Assam Small Scale Industry Board Chairman Arun Terang Fishery Board Chairman Joy Singh Kru, Soil Conservation Board Chairman Ronjit Teron, Border Board Chairman Richardson Hansi, Socheng BDC Chairman Roman Pator, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisu, BJYM West Karbi Anglong Amephu, Pritom Rongpi, Hamren Municipal Board Vice Chairman Het Singh Rongphar, Lapen Aparip Karbi Anglong Termas Council EM, Kaporing Tipiatu Chetongtur. Jai megalong kacharli o sumara tumaphan Samson Sing ti amuhor kihi kachapatelong nong ikilong at tumaphan pibajir pon Mayalong Samson Sing ti akay alamu kachikimo dam aso se RT kipi akinang sot pinonglang pusi kachetong aluhia tumpen achok kachetong arada tumpen chethan chimumpon Eastern Karbi Anglong College Sarihajanalong pini ada porphai kresia pormalom troksikebra pliangdeng Ru Samson Sing ti Karliarni along pachetonunsi Ru Samson Sing ti akumlinta kangpu pona birta pherangke Bisnu Lekthepen birta rang pale ada porphai kresira achitimapor Ru Samson Sing ti aphan kachikimo padupon KSMI phu Simeon Rong Pharpen Keja Ponlinalong KSA Konchungbang Thomson Rongpi Cherap Chitudun Anarlo porphai krehinia pormalom Ru Samson Sing ti akumlin MP Barim Dr. Jenterong Pipen Kangpu Ponalom KSA Bidisar Laichan Ingleng Lapen Ari Sanghotum Cherap Chitudun Arnikang sam porphai hinira chitima pormalom Radamai Pita Padupontu Raju Ingleng pen kachari pona Mayalong Mai Kepha alamthe Jesong Kuru Rongphar pensi Jaipon Mayalong aluhisar poman pen MP Barem Dr. Jayanta Rongpi Manpeng aluhia manpen Rat Cyclembang Kang Therpe SGB Moniterang Laichan Ingleng Simeon Rongphar lapen Harlong Bikathar pen Chenglok kithi kidingutum chitong dunsi Mayalong RDP dun MP Barem Dr. Jayanta Rongpi pen Ru Samson Sing ti alamu Clark Dakpen Thanpachini Pon Jokiola Nili Press Club Methangasa Hemalong Chitong Petpen Pini Ada Porphai Keba Porpen Ru Samson Sing ti Karliarni Kachikimodona Berta Pherangke Peter Teron Pen Berta Rang Pale Pirthe Sining Ahem Phuke Arnam Hello Pirthe Emek Pen Ke Thaiklong Arnam Ke EP Po Hello Lapen Karbi Anglong ora phan kado kabe aphuke Ru Samson Sing ti hano kedam tanganingkan Nili Press Club amahang pathek det pen chuning pen
piniarnian phongnian pherangke tum chingrum petpen Karbenglong district council ekeban pivek abangpu rusem so sing tiaphan kachikimo asai kedeng padupon kachikimo mailong nili press club amefu samson ingtia hinpen rusem so sing tiaphan kachikimo amilur kikai japon linlo aduntu anutin pen milur kaipon ringtisi nili press club apidisar ilison temung pen rusem so sing tiaphan chikimo bekangji Karbenglong rat atum anke ke dhoromalam abe rusem so sing ti jongsi lapuson Karbenglong phan chipaduk tikang ke asonte piniarni Karbenglong district puatim aklong lapen amen keduji ke helobing alamdo Indicate to Mapan Karbenglong Autonomous Council, Mate Karbenglong Karjong Singing make do longji pen alangli Karjong Nikan Sampen lasi rusem so sing tia phan ke pier the ka chearni lapen arong ka chipoyarni akar jong ning arong jia phan anu tinta chikimo beknang ji kusi mayalong ninje adun thu niri press club amepu samson ing ti pen pherang ke thengnu kaningje ponke Karbenglong oratum rusem so sing tia phan chikimo beknang ji momo esu pier the sining ruretik anu tinta chiting ni kertang kusi ningje Ru Samson singing ki tiarni kachike modam nili press club hoipen isi bangke pini nilitum kopai ke me alangli Karbenglong Autonomous Council pu pini litum chipudulong alangli ke damtang ilitum aphan Mikil Hills ekewan pipen ajoksi pini ilitum Karbenglong Autonomous Council pu chipulong lo lasi nili press club hoi pen ke alangli ke claim ke damason ke nilitum claim tekte oi phisita me nilitum ninga klong pen alangli phan ke chikemo pen alangli karjong sining hamring me alangli ke dudulong ji aphan sipini nilitum alangli phan kasau gata porsta me nilitum mena sai hemlong nili press club sai hemlong nili press club ke jatum pen nilitum alangli phan pini ingdeng troxike rapli alangli phan ke chikemo angdeng niltum en ponlo lasi pini niltum nili press club hoi pen labang so angdeng ke andam ke alangli phan ke chikemo pudet kali alangli phan alangli kengkam alangli keng bota teng sil tu ke pini Karbenglong arat anke lason si litum claim dam nangji pipot ma pute alangli claim pipen pini litum stame nangli nili stame karbi puji pudulong ka alangli job joinil lo lasi ilitum la ansu sejong si ilitum alangli keng bota teng alangli ki claim kita mateng yong si ilitum charlie dun lo te ilitum la ansu se si Karbenglong king tour da lasi pini nili kipudam kangtung ke lahan lo ilitum Karbenglong karbi lapen ona karbi ke do ansi tame Samson Singh ti ru Samson Singh ti alangli ki tiarni ki chike mudam ke ilitum organization tum chot kali den ji political organization chot kali den ji lapen social organization chot kali den student organization chot kali den ilitum ahem cpni ru Samson Singh ti phan ke ilitum alangli phan ke chike mudam nang ji lapen ansu sesi alang li karjong ke jok wan ke joy wan ke long ji phan alang di phan ilitum arna mardom pi poneng ji la pen la sondak taxi ilitum non ke dobom lang stame la ansu se Karbenglong pching thur ji phan bang ke ilitum stame alang li men pen ilitum stame ken kam che jornang ji lai thethini nili pini ru Samson Singh ti kithi mate ingdeng troxike prapli kithi ke chikemo arni amen pen nili la pan si ninje dam pen karjong Nijang Karbenglong jengkha longta thang ni phai inkoranar kebarni jengkha tenjing club atumpen kapatir piponalong All Assam Gorkha Student Union jengkha branch Assam Gorkha Samilen jengkha branch Assam Nepali Sahitya Sabha jengkha branch lapen Jagriti Mahila Samiti atum cherabdunsi troxike prapliang deng rusem so singti karliarni kachikimodna berta nangle Rusem so sing ti karliani kachikimo aja megalong karbi lamai damai dun mai phum gaung borha teron karbi lamai damai apidisar Johor Singh timung Assam Nepali Sahitya Sabha
West Karbi Anglong District Committee Akon Chumbang Ganesh Chitri Ratsai Klembang Baliram Thapa All Assam Gurkha Student Union Karbi Anglong District Committee Klembang Phu Khajendra Thapa Assam Nepali Saitya Haba Karbi Anglong District Committee Dunmai Phu Jetnat Nepal Lapen Assam Gurkha Samelan Karbi Anglong District Committee Klembang Phu Sambu Kharka Atum Chetongdun Dena rong ahithia dumkedo Chinthong ronghang English High School Pathua Klamalong rong clear dap be arong asar lapen ame kara tumpen patir pi ponse rong clear dap ningkaning kora pho arta ke chok mate ruptalina sengkan nangmansi alira lon pen katalon ponalong Karbi jutang asong mate KCS amai phu Chandra Singh Kru Chetongdun Dena rong ahithia dungalong kedo Karbi atum penangana donopai dulu Buat fit sitami dena rong ahithia dungamat Karbi arong kang arvenga jok dena rong ahithia dung kedo atum a jingrum si rong clear da barong amahang pathek punsi thang ni phai ingkora troksi ar nian ningkan ingkora pho arta nang troksi ruptalina sengkan katalona sai dengpon ada por phai troksi porpen ar nam pharopen chipamepon lasop hit rong clear da arong asar men sing be ahin pen ruptalin katalon alama ingthur ponsi ning ceparong pon lapen ruptalin asengkan arni hengpia klim chitami ki asai dengpon labang so mailong manpeng aluhi Karbi jutangaso amephu Chandra Singh Kru nomati BDC chairman Dharam Singh Kru rong clear dap rong asar men sing be lapen rong hangasar Don Singh rongpi lapen lunsepo pansing kru tumpen cenglok penang an kethe keding tum cetong dumsi ingsam jinpen pachungpon Gambero karena kalau pakai cok kalau semu ada karbiake aku ni kadami rukasenan ni dan orang majukin labangson rong group majukin bulu kan siap pun aja aku nanti kasi di sini kita dan rong group na biarong tetangga rukasenan terus rong group majukin siap pun aja kecok aku di melong lapan ladak orang masang rencengok nekar midur itu yang dua kacetu lakin bukti dalam kok lakin lapang soal kacetu bersi isi kiri aku sendiri lapang soal orang kang tim kapicong unjia panisi atau arti sardak lu bisa mungkin para bangkero iso basa do nangko deuri berangkero nangko barika do nangko Lenggun klensar ko doang ko. Santo soal rohin istami abasa pi doang ko. So yang labang so along kecara paceto dong Japan besar ko dong paceto dong Japan. So yang atum patung panina ko. Mangbong pe nonan dom kripli lasonan vela kicheng si nilitum rong keseng cheng ke don troxi vet la supen mangbong ben sinon dom kripli nang lilo Venezuela mangke nilitum ladak rong keseng la soala mang la sondu dia narong abojara long ma Karbi rong abida akapre ketembe dak arong du dot mes para puno karo rong puno mante ala Kristian kong ali na reng itu marong du da sinil tunda rong kapre ben sikiwan erong inut la son ben siwang lo la sikicing wat padu pon la so ilitum ta lada ujar long ma Karbi rong dunangji pula so kemat kapensi rong keseng la so pen pinian ningkanan ko rapo nang li rup talon kanan long ilitum ko son si kepacu pen alira chang ke padu pen monon pipita chiki mumimi son dojima la son mat hapon pen si penangan sai deng kono kiceng si ke rong si rubi si pen sapi sarpu pen ur ke mata lais kiceng si lo la supen la makan to dulu la supen nampi etum la kichikimu la son dulu la son parta monon pita kichikimu ilong bomji apa lukimu da itu seman pon anji kicing wai kondo la si cleared up we see
lukimu nilitum paklang ilo lasinon alu hisaku ahin pensi laso lukimu paklang pon asai deng pon po laso nilitum kado kowita laso pak longji lason si nilitum asai deng yo laso pen kilci bangke lada isi rada mi pi sonta padunan ji rong berong tak salar tum manta nilitum ke pamondo kasi lahaya sai ci nilitum deng polo la solo pen Pacimpar po nanji pura nilitum rong cuki malun ta palun po lason kasi lun barim ampen kekan barim ta padu pon lo laso pen usumara ningi hangat tum non modern laso apen sa dulu usumar tum bang kan pon lo lason taksi sapi mar tum bang ta limpun option ju lahai ta nilitum padu pon lo kasi karbi rong supilo pulon de lahai ta mo no jis dami iki mo ilongji pensi nilitum lahai asai ta Trok si kebra pliang deng rusem so sing ti karliarni kachiki molong pachetonun si manja rong supi ahi thiang kang kapang thir lapen dustbin kapajera sai keteng pon berta nangle manja press club akon chunbang mongol sing ti pen japon linsi manja pherang ke bitung tung dustbin kerona sai deng pon manja press club pen kemang pon ki manja hi thiar lu keter ke er he hui power jam je jet pen dustbin along kapabar ve jia phansi ron pondo Pini dustbin kirona jai mek manja police stations OC Manju Gogoi manja press club akon chunbang Mongol Singh iti Dunmaipu Indrajit Teron Hilson Rongphar Rat chunbang Joy Singh Senar Amir Be Jome chunbang Jonesor Rongpi Tangkar chunbang Elvin Timung Robinson Krum Sahem chunbang Rajasanse Dihin Rimbang Mumita Timungpi Sumitra Teronpi Manja press club along Kachirap Dunver Jengbong rongpi lapen Rajas Krutum Chetongtun Dustbin kirona sai ke claim kita malong manja usia hinpen manja press club apkan kacuro lampe pajirtun dustbin zonang pukan itum executive long cepat paspor ateng pen pini 28 arni Samson Singh ti dat university along pachetonun si itum manja area along tins tame la manja bazar town area itum dustbin kiron la kunat chikichi ki ongma hadak situ ron tono kasi ningarong pig lo la jela puson kam ditum pap ki papling pono pot kasi la sona thalong sin ditum dak manja PS pun stame ditum lo corporation dolo corporate dolo apen ditum mesen pen kichun pono lo মাঞ্জাৰ নিউজ চেনেললৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ তেওঁলোকে যিটো পদক্ষেপ লৈছে মাঞ্জা বজাৰখন ক্লিন হৈ থাকিব লাগে তেওঁলোকে ডাষ্টবিন যেনেকৈ ডাষ্টবিন ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি ৰাখিছে তাতে সকলোৱে যাতে জাবৰ জোঁথৰ বেয়া সামগ্ৰী ডাষ্টবিনত পেলায় ৰাস্তাই পদূলিয়ে যাতে জাবৰ জোঁথৰ নেপেলায় আৰু তেওঁলোকলৈ মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ এইখিনি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে থেংক ইউ Cek so langso hemari tiso rong mikar karli tang hemari be lapen kawe tok bipia supo aki bisi sedeng be ahin pen plike branar ke pangdeng karbi sunim sorong aji kapalang mi dunji aphan volongkom lang oka kumlin karbi hemtun lapen jambli athon he hui kisi kedang pon birta nangle ke soy kirera sai ke klem nikrehinian dolo pusi alon bilon ke soy kirera hempu sedeng be ahin pen pachini pon Alang li hem binongki wolong komaji ponglokpet palom phangchua rongasor puta chethan ingdeng plikebra narkep karbi rison nim sorongaji kapa madunji aphansi lahaya son selam dun lo pusi ningje alang lilong chandra pe dibenterang lapen bilison hanse tumpen kasila malong chirap chitudun lapen alang litumalong ke soy kereta hormu no kek no pak hehuita avilanga potsi Karbing no termas konsil kacari kethe keting penceng lok solang do karbiarat do anta kirap GFhan mobile number 600567560 bank account number AGBB 7415010064051 lapen IFFC code UTBI 0RRBA GB along kahomre GFhan ta kachuning ripon pado Kar news channel apaklang tumhan birta ke entuman suri suri ninggang sam kardom pajir glo kardom nilitum la
non kewang ji Karbi Youth Festival aphan ingding plike branar kep Karbi Youth Festival aphan ka chapaduk nilitum la wokak la pen penaan jamliat thon la pen ke Karbi hemtun hei hui ka bunai pon la so puthak nilitum intetheni nilitum hanang je thanan ke la pohelo nilitum Karbi Anglong arat aparman mate Karbi Youth Festival anso se alir bolon ki pidunia phanili tum la bangso wokak akumlin ke soipon la ke nilitum pinipen nikrehini lo lasi anso se lada Karbi Anglong agat thege ding tum stame lasu ka chepaduk aputhak nanga chinghon penyong si nangerap duni plote alang lidum mata kurbang thunil tum pen chunung riglo lapen labangso akumlin mate labangso wokak lapen jamliat thon Karbi hemtun hei hui ke soelong nilitum nanga cherabdun korte lapuke langsulia sor lapra terang saholo lapen lapu bukria sor alang li same pini krehini nang cherabdun lo lapen lapu tame penana aja geding pen cek hei hui nang wandun alang li terang cherabdun lo lasi alang li tum hanta churo lo ansu se methang jutang yupat pen cenglok ansu se kesoi keret pen punon ajar pen pending supet penon itum ka cepak langji la ke Karbi Youth Festival la ke Karbi Anglong among ke thenai festival lo la si litum kado ka bestame kan ma ke thek anso se litum ka paprang nun thegi phan alira chan pidunang po pan si nilam thekang ton kardom pen lapo ke nilisupo akleng se glo tam men jethan My name is Minderson Bek. class jethan Class 1. Lasi pan se nang pathek nang pusi nili handa nang khang lo lapu nilpunu bangke se me non bangke charli dum bom ason he asap sa nang khan bon bom thekun bom lo lasi nilam the pan niyo ela pan se kar to kang ton ingla kar pensiban alang li ne tak pu korte se chiro nang lasi hola tu masi punang kurisi masi jetang serap dunda Inindak alang itu mandak nang kamuri pens tame la kat news tumhan ans tame kecero pajaregla nasi dak nilin non kacerap don la ke nili ong lo nasi alang li stame nili phanang ke hang pen puthot itum ke klem thram long ra per pot alang li phan stame churu parlo nasi nili men bang ke bili sonan se nili pu rongklar bong anatusi non lam sopor phan bertamo ington iksena আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ dinamo phet puthot birtalong wang thiglo Tikok langsu KSA branch tumpen non head jong lo Charlie ari soejang jesemet non kep angding asat lang ketok dunji atumaphan writing board keron lapen SS first year lapen HS second year ki undun tang atumaphan sitami karbia pohopen karchupon Tikok langsu KSA branch amepu Robinson tok pipen kajepaim pu pona mailong Singhason KSA branch amepu Mondol ke apensi maike phalam the jaipon Labangso Mailong KSA Dipu District Committee Amepu Bisnuram Phangchu Pen Education Policy Mate Loka Charlie Koson Pensi Kapaprang Dunangjima Lahai Huya Puthak Thanpon Mailong KSA Central Committee General Secretary Ramsing Tokbi District President Bisnu Phangchu KSA Central Committee Public City Secretary Mondoling T Kathar KSA Klembang Phubang Phi Lapen Ronga Saratum Jetongdun Lang Arni Karbi Anglong like students tum aphan aning kirung don interest kipidon nitum aphiong itum karbi lo cha ala karbing long students tumbang kacali hin mang papiong ong lo abinong bang la Karbi Anglong Autonomous Council kacari pon BJP government tum kacari pon itu students aphan itu school samukha itu college samukha ke lang ke pangkri pon jok solo god la students tum da school infrastructure mukha kimimia jok
school la dunang tungwang wedelo la sini tu pin la sohawa tikol lang sohawa Singhason constituency IEM ta dolo dakna land and revenue department Amar Singh tiso alang lita achit chu ke chalang chenang ji polo ilitum lo chaw dia songmen pin wang lo dak theglong lo la so area tikol lang sohawa lang development po hormu bangke thek masi themong le atong kapre ka BJP rally long kaningi kachi pindak do political rally long kaningi do je development ke BJP government tung wang ulo pusi jame ini pudam kang tung mangke hala dipu 5-6 km radius under long pe sarpia color pen development na bangke a level la 5-6 km radius under development bangke dak Singhason constituency long wang ikta nang nitum tikok lang so habar wang ikta dak road communication lang facilities education facilities medical facilities la pen mere hinga facilities bangke dak itum thekda mongle la sinang litum la political rally long pindak bang a level la dak anang mithanga homosti na chumri si la so platform hoi pen so media platform pen ni kachung ni kang tung ma ke la pen ka condemn kang tung bang ke Amar Singh tiso nang li nang mithang homosti bang clean chet la pen clearance pita thank you la pen alal tum hirjumi ki pidun la bang so sai sinil tum dengpon lo lasi kar bilo charli asong tiripia amei hin ben same tiripir ben same nil tum nang chetong dun lo lasi nil tum kipu kang tung bang le han lo ilutum akhai pustame akhai ka pek tumason pai phrang dunang ji ching thur dunang ji plote ilutum afrang sike ilutum education kenang sot ilutum hikha banga kenang sot aposi nilitum laso alam the athipi enponsi nilitum kar bilochali asong atuma bangke ahawartin along ritin basame nilitum ilutum akhai ta lot hek dunang ji ebong mar tum ke chenglok non ke bang gilang we ki metum hasame lopa thek kunang ji alam tum simo labangso along ri labangso akhai phan pilo chirai kompon po labangso kar bi akhai phan inthur pon po bu alang litum afan niltum ningiche thedo lasike bang gilang arni busame niltum pini asayason niltum dengpon bomji kempon bomji lang long live Pini karpi prime tabir tagai lapuan sekang ton iglo domi thak mi kurwang thu